Lawv ntes ib tug nyuj loj loj li coj mus muag. Caum saib lawv cab lawv tus nyuj loj loj no. Caum saib cab lawv tus nyuj loj loj no coj mus muag. Ib tug loj loj li mas cab Hmoob coob coob luag mas tej luag tau. Ib phaum. Muab txiab peb su na. Tus no ob cug maiv muag loj loj ncwg. Ib zaug no mas tsis mus tiag lauj, rov qab pw tiag. Xyov yuav tis pas kwv los ua cas na. Ua zoo pob txhais khiav. Kuv tuaj tau, lawv yuav muab tsaws rau saum tsheb xwb. 10 tsiav. Yog txwj. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus lawm, pas tas muaj ib tug zaum no cab rau ib tug thiab lawm. Zaum no cab rau ib tug rov qab mus ntxig rau hauv thiab. Tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus lawm. Tus no ces yog cab tus thib ob tus nyuam me sab nrad. Tus no nthav zoo nkauj. Muab dua ib txog hlua coj los khi rau nyob tsam ib ntsis ho dim thiab. Tus no, tus no yog 10 tsiav, 10 lab. Cab mus rau lub tsheb pob tod. Tab tom hloov hlua li no na. Me pliag yuav muab cab mus na. Tab tom cab li no rau pob tod. 13 tsiav tab xyov tais koob puas kam muag tais koob tsis kam muag ne. Tais koob tsis kam. Tab tom muab cab no rov qab nkag rau hauv tsheb thiab ne. No rau hauv na. Tus no, tus peb cab ua ntej yog tus hauv, ho tus cab lawv qab no yog tus peb ntawm cab lawv qab no na, cab ob tug nkag no rau hauv sim. Tab tom muab cab khi rau no yuav muab thauj mus. Nej tus zoo nkauj ua ib tug mas ntshe noj tau khaub hlab noj tau dab tsi. Peb los sib ntsib li no xwb, peb mam sib ntsib dua daim video no ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Lawv cas neb mas yeej txaus hov lawm tab yog muab neb, yog tsis muab cov mas.